ñu pơtô. Kơyuadah ñu pơtô kar hăng pô hmâo kơdrưh, ƀu djơ̆ kar hăng ƀing nai ôh. Lơm anŭn mơtam, amăng sang jơnum gơñu, hmâo sa čô yang sat ngă. Ñu ur kraih hăng laĭ: Ơ Yêsu Nazaret, hơgĕt tơlơi gơmơi hmâo hăng ih? Ih rai pơrăm ƀing gơmơi hă? Kâo thâo yơh ih hlơi. Ih Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ Yêsu Khua kơhah gơ̆ hăng laĭ: Laĭ djăt bĕ hăng tơbiă bĕ mơ̆ng pô anai. Anŭn yang sat pơrơyuh pô anŭn, ur kơtang hăng tơbiă mơ̆ng pô anŭn. Abih ƀing gơñu huĭ jơjơhir, tơl tơña tơdruă: Tơlơi hơgĕt anŭn? Tơlơi pơtô phrâo hmâo kơdrưh. Ñu pơđar tŏm kơ ƀing yang sat, hăng ƀing gơñu luă gŭ kơ ñu mơ̆n. Hing ang mơtam anăn Yêsu Khua ƀơi djŏp anih, truh pơ djŏp kual jum dar Galilê. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anai kar hăng nô pơphŭn sa hrơi Yêsu Khua mă bruă. Anŭn yơh, Yêsu Khua mŭt amăng sang jơnum. Ƀơi anŭn ñu pơtô. Ñu pơtô kar hăng sa čô hmâo kơdrưh. Mơ̆ng ñu pô. Hăng kơdrưh ñu pơƀuh amăng tơlơi ñu pơđuaĭ yang sat. Hmâo sa čô yang sat, kar hăng hmâo sa čô yang ngă amăng anŭn. Hăng ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Yêsu Nazaret, hơgĕt tơlơi gơmơi hmâo hăng ih, ih rai pơrăm ƀing gơmơi hă? Kâo thâo yơh ih hlơi, Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, pô dưi pơrăm yang sat, jing kơnơ̆ng kơ Yêsu Khua đôč dưi. Yang sat mơnuih ta ƀu dưi ôh. Rơnŭk anai, mơnuih ta ƀu tui hmâo yang sat đơi ôh. Yua anŭn mơ̆n, jai ñu ngă kơtang, ñu pơrăm pơrai. Lăng djŏp mơta tơlơi sat ƀơi lŏn tơnah jum dar ta, ta thâo krăn. Anŭn yơh bruă yang sat. Hmâo Yêsu Khua kah, yang sat ñu ƀu thâo dŏ kơdŏp ôh. Ñu pơƀuh ñu pô. Yua anŭn yơh, ta kơnơ̆ng kơ nao jĕ, dŏ jĕ, dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua kah, ta mơ̆ dưi kơdŏng glaĭ kơ yang sat. Yêsu Khua mơ̆ wai ta, pơđuaĭ yang sat mơ̆ng ta. Kăn kơ tơdah ta ƀu dŏ jĕ giăm, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, jing anŭn, ƀu hmâo pô wai ta tah, ƀu hmâo pô pơgang ta tah. Yua anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng, ta djă pioh sa mơta tơlơi anai đôč. Ta lăng lăng, hơgĕt yang sat mă bruă, hiư̆m yang sat mă bruă. Laih dơ̆ng yua kơ ta thâo, Sa čô jan Yêsu Khua đôč dưi pơkiaŏ đuaĭ yang sat mơ̆ng ta. Yua anŭn yơh ta tơkê nao pơ Yêsu Khua, tui gưt kơ Yêsu Khua, dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua, čơkă tŭ Yêsu Khua ngă khua amăng ta pô. Anŭn yơh ta hmâo pô wai, pô pơgang brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo Yêsu Khua, ta ƀu dưi gơ̆t gơ̆t ôh. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua rai ngă khua ta, brơi Jua Adai kơ ta, hăng pơgang ta tlaih mơ̆ng yang sat. Anŭn yơh, sa mơta tơlơi anŭn đôč, kâo kiăng ră hmư̆ hăng abih bang ƀing adơi ayŏng adơi amai. Dŏ hiam kơ gih hŏ.